Yona laika daw ba 1 kaji 2, Luka kabu gara shiga laika daw ba 6 kaji 35, myihtoi Amo laika daw ba 5 kaji 24 ni hpe hti na re. Rawt u, kaba la ai Ninewe mare de sa nna, shama ai ga hte jahtau tsun u. Kaning rai nme law, shanhte a n hkru ai amu nye a man de hkrang lung wa ra ai, ngu wu ai. Dai rai nna, nanhte gaw nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu, shanhte hpe kaja ai hku galaw mu. Tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hka nu zawn, lui nga u ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai hkawp myit su ji nban yawng hte e, daru matsun hpe lale n mai ngu ai ga baw hte mungga hpe hkyawm n-gun la ga. Yona ngu ai mying a lachyum gaw hkrudu ngu ai lachyum rai nna, hkrudu gaw chyoi pra ai wenyi hpe kumla tai ai, simsa dat kasa kumla re ai, myit su sumnung ai kasi a kumla re ai, hkungga a kumla rai nga ai. Myihtoi Yona gaw dingdung Israela mung kaw htoi lai sai myihtoi langai mi rai nga mali ai. Israela ni n du n dawng ai hpyen, Israela ni hpe sat nat ai hpyen rai nga ai Asuri, dai ni na prat hku na Irak ni a mare daju Ninewe hpe Karai Kasang jeyang hkyen nga sai lam sa tsun na matu Yona kaw daru matsun du ai. Ninewe hpyen ni hpe ari hkrup sha shangun mayu ai majaw mung, Karai Kasang matsan dum nna bai shalawt kau na hpe n ra ai majaw mung, Yona gaw dai daru matsun hpe lale mayu nna hprawng koi ai. Daru matsun hpe lale n mai yen n lu hprawng n lawt jang, bai sa ra mat ai. Lale hprawng ai hkrun lam kaw, jam jau hkrum jang, Karai a mying ningsang hpe shabrawng byin ai. Nga kan kaw shadu hkrum nna, Karai a sharin shaga la ai hpe hkrum sai. Ninewe masha ni chyawm gaw, Yona a shama jahtau ai nsen hpe na lu jang, hkawhkam hte rau mungchying mungshawa yawng, lachyit lawai, dap hte numhpu galwi, dusat yam nga hpe du hkra lusha woi gam rai nna, Karai a man hta shagrit shanyem hpyi nyem nna, Karai a pawt sintawng ai kaw na lawt lu masai. Yona a laika kaw na anhte sharin la lu na lam ni gaw, langai, daru matsun hpe lale n mai ai, lale ai a asi gaw jam jau tsinyam re. Lahkawng, Karai lata la hkrum sai wa gaw, Karai ra ai masa de du hkra gaw gap hkrum nna, jai lang hkrum wa ai. Masum, anhte Karai gaw masha amyu yawng hpe dawdan jeyang lu ai wa re. Mali, anhte Karai gaw shi amyu masha hpe sat nat ai hpyen ni hpe mung, mara raw dat nna hkye mawai mayu hkra matsan dum chye ai wa re. Manga, myit malai na a hkawhkang n jaw ai sha masha hpe n kam jeyang ai. Kru, Israela masha ni a lit magam madung gaw, amyu baw nlang Karai a tsawra matsan dum, mara raw dat lam hkam sha shangun na matu re. Sanit, Israela ni hpe lata san dat ai a ninggawn yaw shada lam gaw, masha amyu baw nlang hpe chyeju shabyin sa wa na matu re. Matsat, Karai Kasang gaw masha amyu baw nlang a Karai re, Hkristan ni a Karai sha n re, Israela ni a Karai sha n re. Jahku, ndai laika gaw amyu masha ni a gyip gyeng ai tinggyeng myu tsaw masa, myi pai myit jasat ni hpe agrawp ya nga ai. 10, Karai a hkye hkrang la na lam gaw, amyu n ginhka masha yawng hkam sha wa na matu re. Dai ni nang ngai kaw, dinghkrai madang, dinghku madang, mungdaw mungdan madang, hpyen ni nga nga na ga ai. Dai hpyen ni hpe masa hte laknak hte atsam marai ni hte gasat nna sha n ngut nga ai, Karai a tsawra gap pala hte gasat na mung naw ra ga ai. Maga mi de tsun ga nga jang, Karai a tsawra gap pala hte gasat taw ai ni mung, majan shang taw ai ni re. Ndai mungkan ting hpe tara tengman ai hte daw jau nna ninghtoi tai na matu nang ngai hpe Karai Kasang lata da ai re. Kadai tara hten tim anhte n mai len ga ai. Dai gaw daru matsun hpe hkan sa shatup ai lam rai na re, ngu nna mungga hte ndai daram mi grang jan n-gun jaw re, na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw grau nna tam lata hku na jahkawn jahkrang, shagup shatsup let shaman ya nga u ga.